Haremos el unboxing de la batería de litio inteligente de FiberHome. Ahora vamos a ver qué contiene la batería inteligente de FiberHome. Lo primero que podemos ver al abrir nuestra caja es nuestro manual, nuestros conectores para el rack, resistencia y adaptadores. Sacamos las protecciones y podemos verificar que nuestra batería viene muy bien empaquetada. Sacaremos la batería de la caja y ahora sí pediremos ayuda a nuestros compañeros. Y tenemos nuestra batería de litio FiberHome. ¿Quieres saber cómo nuestra batería da respaldo de energía para tu ISP? Síguenos en nuestras redes.